5 minuman alami yang bisa membantu meredakan batuk. 1. Teh jahe madu. Manfaat: jahe mengandung senyawa antiinflamasi dan antibakteri. Sedangkan madu bisa melapisi tenggorokan dan mengurangi iritasi. 2. Air lemon hangat madu. Manfaat: lemon kaya vitamin C untuk meningkatkan imunitas, dan madu meredakan tenggorokan gatal. 3. Kunyit susu. Golden milk. Manfaat: kunyit bersifat antiinflamasi dan membantu mengurangi lendir di tenggorokan. 4. Air rebusan daun sirih dan jahe. Manfaat: daun sirih bersifat antiseptik dan jahe meredakan peradangan. 5. Teh peppermint. Manfaat: kandungan mentol dalam peppermint membantu membuka saluran pernapasan dan menenangkan tenggorokan.